Buenos días, Comisión de Auscultación. Mi nombre es Blanca Olivares Iturbide, de la licenciatura en Administración y Gestión de Pequeñas y Medianas Empresas, con matrícula 20207-2333, y en pleno uso de mi libertad de expresión me permito proponer a la maestra Laura Gatica Barrientos, docente de la Facultad de Contaduría, para que se considere como candidata para el proceso de elección en dirección de la Facultad de Contaduría Pública. Esto con el reconocimiento de su trayectoria, capacidad profesional y cercanía y aprecio de la comunidad estudiantil. Agradezco su atención.